Ketika seusinoe artis nyang na di Jakarta, Luna Maya, kalon-kalon bak HP, download gamba Luna Maya. Malam kalon hana peue peugah, cok cum. Watèe tacum masam bèe. Tapike bèe Luna Maya masam, rupanya HP na keuciek lagi that malam, jak han masam. Meunyoe ka cinta, tabeudôh tajak u Jakarta, tamat bak jaroe Luna Maya, tajak meureumpok ngon jih, tapakat tuwoe keunoe u lheueh. Nyan barô cinta. Paleng kureueng ka tameureumpok ngon jih. Jadi nyang tanyoe peugah cinta geutanyoe keu Nabi. Geutanyoe gadoh cinta keu Nabi, peugah-peugah bak babah, han meumada. Cinta keu Nabi han meumada ngon khauri maulud, kon han jeuet khauri, bèk salah, bèk salah deungö. Bèk meumada ngon khauri-khauri maulud. Bèk meumada ngon meuseulaweuet mantong. Bèk meumada ngon ikot syariat Nabi mantong. Iban cit nyang leubeh mantap dan leubeh utama, tabeudôh tajak saweue na pat Nabi. Di Madiun dah. Nabi di Madinah. Tabeudôh tajak u Tanoh Suci, tajak meureumpok ngon Nabi. Meunyoe tajak meureumpok ngon Nabi, peue janji Nabi keu geutanyoe? "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong jak saweue lôn, basa Aceh, jak ziarah lôn, ba'da mauti, watèe lheueh wafeuet lôn, Nabi ka wafeuet, tabeudôh tajak saweue Nabi, faka'annama zarani fi hayati, saban lagèe ka tasaweue Nabi yoh masa udép. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn watèe lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaat lôn keu jih bak uroe kiamat. Nabi geumeujanji keudroe akan geubri syafaat, akan geubri peurtolongan keu geutanyoe meunyoe ka lheueh jak saweue Nabi singoh bak uroe kiamat. Ho ureueng Lut, beudôh jak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureueng Lut hana péng teungku. Seubeunarnya meunyoe tapeuriksa u Aceh uroe nyoe kon hana péng. Kon han mampu untuk jak u Tanoh Suci. Meukalon bacut sagai. Meunyoe minah ata nyang bacut nyan meukuh trok u Tanoh Suci. Ngon peue meukalon ureueng nyang na di Lut han ék jak u Tanoh Suci? Meukalon ngon kriet. Aneh kan? Ngon kriet meukalon. Meunyoe hana kriet, meukuh trok u Tanoh Suci. Uroe nyoe padum ka daftar haji? 25 juta ka daftar haji, iteubiet nomor porsi. Ngai preh sagai pajan lheueh. 15 thon ka preh. 10 thon ka preh. Atau 20 thon ka preh. 25 juta ka peuduek preh. Sini kalon meunyoe peugah hana mampu, kon hana mampu. Sifeuet kriet nyang na bak tanyoe, sini kalon lôn buktikan malam nyoe, nyoe teungku sifeuet. Hai. HP rata-rata na bak jaroe. Aneuk miet céh bak ma ka na HP. Padum yum HP. Na HP nyang 100 ribèe? Hana. Yum HP leubeh juta, 2 juta, 3 juta, 1 juta siteungoh. Ék geubloe HP, HP ék geubloe 1 juta siteungoh. Dan di rumoh yah na HP, ma na HP, aneuk na HP, tapi jipeuriksa Quran rata rumoh na limong boh rumoh. Padum yum Quran? 100 ribèe nyang jeuet takheun meutrok kadang, 50 ribèe Quran. Pakon han tacok péng 500 ribèe tabloe Quran meuteuntu boh, bah tapeuduek lam rumoh, hiasan ka hana tabeuet. Tapeuduek lam lamari bah inan jih. Tapi ternyata Quran han ék bloe, HP ék, kriet, kriet keu Allah. Nyang laén. Tabloe Honda ék, lôn kayém bak droeneuh helm neubuat, helm. Nah, meunyoe na helm, yum helm reutôh ribèe yum, ék geubloe helm teungku. Ék geubloe Honda geusok helm. Tapi topi teungku nyang na ribèe saboh. rumoh lhèe plôh limong, tapi watèe geujak bak Jumat, dum hana tupi. Lam pat nyang hana tupi nyan, lam krueng nyan hana tupi. Ureueng agam. Meunan deungon ureueng agam geuseumayang hana geutôb ulèe meukruh. Hana musti ngon tupi, musti jadi hana geutôb tupi, na pakèk surban, cok jeuet ngon surban. Ureueng agam hana geutôb tupi meukruh. Maka lam seumayang nyang meukruh sabe-sabe dan buet sampai habéh meukruh. Dan nyan keuh meukruh nyang paleng rayeuk, meukruh lam seumayang. Jika nyang ureueng ngon piep rukok soe brat meukruh, brat meukruh nyang hana sôk tupi ngon ureueng piep rukok. Nyan, bak gadôh peugah jih, nyan padum dawa, salah rukok. Nyang hana sôk tupi dan mayang brat nyan tu. Maka hadirin yang berbahagia, ceuneuh kriet ngon Allah. Ambal. Yum ambal nyoe teungku trok 2 juta, 3 juta, tapi rumoh nyoe pakai ambal. Tapi ci peuriksa rata rumoh tika seumayang. Na ureueng tajak tikam sara seumayang nyang musala nyang bak seumayang nyan gamba meuseujid tahi gamba depu bata. Hana deuh droe. Laén lé geubloe. Ureueng inong bajèe padum yum uroe nyoe. Beudak padum yum uroe nyoe. Dumpeue ék geubloe nyang hana geubloe teuleukong. Teuka teuleukong mata peunulang bak yak mak tuan geumeu. Hana deuh droe teuleukong nyan. Nyan asai meunyangkot ngon Allah cit ka kriet nyan. Sidroe ureueng agam. Oh, ini agam keunan malam nyoe, ngat tiga dua. Di ureueng agam geucok kredit Honda. 600 ribèe trok 800, trok 1 juta sibuleuen ék geutôb kredit Honda. Geucok moto trok 5 juta ék geutôb bak buleuen 5 juta sibuleuen. Tapi pakon kredit ngon Allah han ék. Pakon han ék neutabong haji. Neupeukawen aneuk sithon tempo 20 manyam. 20 manyam geuramé aneuk neuh, meunyoe neukali ngon 2 juta, 40 juta péng. Adak nyan keu khanduri keudeh keunoe kacrek-kacrek bahasa tanyoe habéh péng 100 juta. 100 juta dalam tempo sithon ék geupike untuk peukawen aneuk. Aneuk geuyue agam ék geupeukawen. Cok aneuk dara gob puwoe keunoe, padahai singoh nyan bangai trok ubu beusaja. 100 juta beu péng sithon. Pakon mita péng trok meulhèe thon, Allah hana geuboh jatah keu geutanyoe. Jak wali seumeu udeb sigoe, inoe han kon ka meulayeue ju. 5 thon, han ék sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon, 10 thon. Pakon han ék tapeudapat péng 25 juta untuk jak keunoe suci. Meukaleueng ngon kriet. Kepala. Ureueng nyang na di luweue nyoe cit seunang-seunang neubri lé Allah. Hai, bukti seunang, na Honda i rumoh lhèe boh. Na moto, moto ék neubloe. Rumoh ka jak relief tameh-tameh. Relief rumoh ék. Padahai nyan kon akala buta, tidak boleh tidak. Rumoh nyoe hana musti raya that. Asai taduek, hana uroe, hana keunong uroe, ka jeuet. Peuntée ujeuen hana bulut, ka bèrèh. Ah, keupeue raya that? Adak tabuka rumoh meusti raya that, cit taéh keu teumpat-teumpat cit. Ka hana éh saboh kama sapo. Tapi buka rumoh raya saboh kama sapo, inong keu kama dari, inong dari, ada nyan teumpat-teumpat. Keupeue raya that rumoh? Apa buang teumpat-teumpat? Tapi ureueng nyoe kan, tena péng relief pageue, tena péng relief tameng, tena péng boh peuramik meuhan. Meunyoe dalam daftar haji, dosa nyoe. Kan beutôi jak abu nyoe. Dosa nyoe pakon lé paéh jih. Man istata'a ilaihi sabila, ya. Syarat pajak wajib tak mampu, tapi hana daftar. Nyang yo teuka nyan nyoe. Wajéb haji nyoe seumeu udeb sigoe, kon lagèe wajéb seumayang. Wajéb seumayang tiep uroe, ya, tiep watèe-watèe trok kan wajéb seumayang. Puasa sithon sigoe, tapi haji sithon sigoe, seumeu udeb sigoe haji. Meusti jikeudi nyoe udeb nyoe kadang ka daftar-daftar haji, péng ka na, tanyoe ka mampu hana daftar, pluek maté. Watèe maté geutanyoe iteubiet huköm tanyoe pasék. Pakon pasék? Meninggalkan wajéb saboh. Watèe pasék geutanyoe nunggu, nyan lahé huköm nyan ka nyoe teuh. Na pernah tapeukawen aneuk di jameun laén nyan, tanyoe dong keu wali nunggu. Sama deungon yoh gadang wali sampai lheueh ka maté hana tajak wali, tanyoe pasék tapeukawén aneuk. Berarti hana sah nikah aneuk tanyoe, meucre nikah aneuk. Ka pisah aneuk teuh. Ibeudôh aneuk tanyoe karena tanyoe ka maté jih, teumpat keu lakoe aneuk beuzina. Beuzina, tanyoe lam kubu putra, aneuk miet beuzina di rumoh. Gara-gara hana daftar haji. Ya. Meunyoe tanyoe bak pré, kadang salah surah lôn keu patée Allah, dah Allah pada nyan. Waktu kau kadang surah di malam tu, kadang surah lam nyoe. Ya, nyoe nyang cukup ya tu. Ka beuya tu, nyan kan pura-pura ka meunan jak haji nyoe. Payah daftar, beuna niet. Maka kan hana tajak. Ya. Geukheun lé ureueng tuha nyang na di luweue jameun. Beutôi duek kan? Duek. Sana kampung tu. Bukan kampung bak, pindah awak kampung bak. Geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na lam gampông nyoe, nyoe ureueng tuha awak. Nyoe golom ingat droeneuh dan golom ingat lôn, na ingat. Bukan geukheun lé ureueng tuha jameun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grup lam leusong. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Peue makna na até? Na niet. Kon até nyoe, meunyoe até nyoe leumo bire até. Na niet. Meunyoe na niet lam até, lam glé tameupadé, sajan bui tameupadé, malam tajaga bui, uroe bui jaga meueng. Tapi lam kawan bui nyan tateumeung cok padé tagulang tapuwoe u gampông, kareuna na niet. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grup lam leusong, artinya hana niet. Ka troh tapuwoe padé u rumoh binéh leusong tapeuduek. Sehingga takheun bak peurumoh atawa ikheun lé peurumoh bak tanyoe, tatop padé uroe nyoe, geujingoe padé u langét, geukheun bak peurumoh, rudok that, han paih, payah tadée padé, peue tadée teuma rudok na takheun ujeuen bak singoh tadée. Singoh ka geupakat jak keudeh bak ureueng meukawen keunoe sampoe niet. Pak nyan sampoe niet kau punyok tu. Beutôi? Ha, beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi, hana salah. Ka pakat jak bak ureueng meukawen sampoe niet. Rupanya bah lusa raya keudeh, lusa raya ka geupakat jak lom keudeh bak ureueng sakét. Nan bukan lam noe hana geudeungoe jak. Lusa raya keudeh, lusa raya na rapat di meulasah. Hana geudeungoe top cit padé nyan. Bah lusa raya keudeh, lusa raya ka na lom acara jak saweue, nèk keudeh, ho jak bak singkong mulat jih. Apa dia pokok jih, ho? Minggu dia bagi bukit. Bah, minggu keue cocok, minggu keue ka jak bak ureueng meuninggai. Bah, minggu keue lah, meuninggai droe. Nyang padé hana geuteumé top, pakon memang hana niet. Tanyoe lagèe nyan cit. Meunyoe ka tanyong bak ureueng, Abu, cit kadang lôn tanyong bak peurumoh, lagèe ma, tanyong bak peurumoh droeneuh. Na hawa jak keunoe keusi. Awak meudoa, awak, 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 keunoe pèk teuma debu. Cit teungku kalon watèe musém jak haji. Watèe beurangkat haji, peuleumah sabe bak TV, cit teungku kalon bak TV, bak peuleumah di Jawa, ureueng meukat miseue beurangkat jak u Tanoh Suci. Sampai peugah keu sinetron, tukang bubur nangèk haji. Geumeukat bubur geujak haji, ka biet-biet nyan. Na satpam jak haji. Na ureueng geupok-pok breueh gob bak tukang. Watèe peutrön breueh ngon moto, geucok breueh geupok ngon bahô, geujak intat bak keudè gob. Geucéléng péng 5-5 ribèe. Trok 18 thôn beurangkat Tanoh Suci. Na ureueng geupeusapat kaca aqua di Jawa, peusapat brôh, beurangkat Tanoh Suci. Na bukan? Tanyoe hana trok lom ayat nyan tanyoe. Ureueng Aceh seunang geubri lé Allah. Hana patéh ureueng Aceh seunang, malam nyoe habéh dakwah tateubiet tajak duek bak keudè. Bak galon lam noe, bak SPBU nyang sineuk duek inan teuh. Mungken ka teungoh-teungoh malam, mungken kadang trok untuk biasa na lôn kalon-kalon. Trok ureueng jak ngon Honda dari Jawa. Honda, Honda Vespa, seutang u langèt. Kata nyoe, nyan jak lungkai keubeue peuduek nyan. Nyang tapeuriksa likot na ban 30 boh. Kaca aqua peunoh meugantung-gantung. Bendera hana jeulaih. Kata bendera PA pih na, lepai teuma. Ada nyang bendera Israel pih na sajan. Kata honda nyan ngon ureueng ba sadum hi. Tatanyong pane ureueng dari Medan ijak keunoe, dari luwa Aceh. Kon ureueng Aceh tu, ureueng Aceh itu honda nyan. Meunyoe itu honda nyan cukup mudah, tu aneuk tanyoe jak sikula ikheun ayah neubloe honda, ka tanyoe ju honda nyan jih nyan. Nyan 200 ribèe, bhat 300 boh jih. Tunggu deh keu pakai bhat. Meunyoe honda nyan taba keu aneuk Aceh ikheun, keu tamong droe keunan honda nyan ayah nak tiga peukeut ngon honda. Hai, cuba. Ureueng Aceh pun cit tabloe honda aneuk tanyoe, Nmax, PCX, Vario. Adak ureueng inong meunyoe bukon honda nyan geutueng nyan. Itu malah Nmax tu. Kita neuk bloe tu honda lagèe iék keunan bak filem si Mando keunan, ngon Haji Umar keunan. Nyang honda Mando keunan model nyan. Aneuk Soina, aneuk Kotong nyan. Si Mando adalah bak filem itu. Jadi almarhum. Han geutueng ureueng Aceh. Adak ureueng inong geukheun lôn PCX neubloe, lôn Vario neubloe. Adak HP tiep bloe nyang hana gèt-gèt, han geutueng bu nyang meuhai bloe, Vivo, Oppo. Nyan ureueng Aceh, Samsung. Jak ba cok HP-HP brôk Aceh, hana lagoe. Ureueng Aceh geuék moto sewa, han geuék moto brôk. Geupreh moto ngu lewat saboh, nyan moto nyan jijak banda. Hai, brôk that moto, brôk. Geubloe moto, hai, that tangok, brôk bah. Geupreh, geutem preh trok tikhan ureueng, beumoto barô geuteumé. Nyan akai ureueng Aceh. Tapi bak jak u Tanoh Suci, kriet that-that ureueng Aceh. Ureueng nyang na di luweue jameun kan, geupeubloe tanoh pusaka, geujak u Tanoh Suci. Geupeubloe leumo geujak u Tanoh Suci, lhèe boh, peuet boh geupeubloe leumo. Geupeubloe keubeue geujak u Tanoh Suci. Hana ureueng tanoh pusaka geupeubloe u Tanoh Suci geujak. Geutanyoe kan peubloe tanoh pusaka jak bloe kurnia. Padahai pusaka ngon kurnia saboh keupeue. Meumuncul bloe lagi. Ya kan? Nyan, meunyoe meunan peulayi malam nyoe, beuna niet. Nyang muda-muda, ho nyang muda-muda. Nyang muda-muda ci laju tes malam nyoe, droeneuh Abu nyang tuha-tuha, neuwoe u rumoh nyang na honda, na honda meulhèe boh. Cok honda peubloe. Peubloe ju. Tajak ék Avanza gadôh tuka-tuka moto. Peubloe honda tabông haji. Lheueh neutabông haji daftar haji, itapèk bloe laén. Oh, hana teumeung bloe pasti teungku, hana teumeung bloe jinoe, teunuwoe haji, neujak u haji, troh u Tanoh Suci, talakèe laén bak Allah. U rumoh Allah tajak nibak hana geubi. Bèk tameulakèe inoe duek payah geubi kadang. Lagèe tanyoe kirém proposal bak gubernur. Geutanyoe ka hana peureuté kirém lé proposal, hana tatujan cai, pajan cai, banjir barô cai. Kiban cit, u rumoh gubernur jijak. Jak bak rumoh gubernur meugantueng bak pintoe. Beuramé nyan meugantueng bak pintoe gubernur, neubi péng, lôn rumoh hana gèt, bu, ilôn rumoh karab reubeurah, bu. Beutôi gubernur hana péng, hana péng, hana péng, hana puwoe. Neubi bulong nyoe. Hana puwoe, hana meunan neupeugah. Paléng kureueng geukheun lé gubernur, nyang pat péng lé 2 juta na woe. Man 2 juta tanyoe di gampông kan, 2 buleuen ka mita. Itu ulôn ukeue jak lé lah. Nyang phon tanyoe kan? Hana. Ci nyang muda-muda peubloe honda, honda nyang muda Aceh, wah, ya, ya, dah, honda nyang keunong honda nyang model raya nyan. Bunoe ibarat Aceh tu kalau honda nyang model raya. Kok ibarat Aceh empat, ya? Bak treun gurée keunoe dan nyoe keunan, bak gurée. Dipeudong honda nyang saboh lôn kalon, meusaték lôn peurati keu honda nyan. Rupanya honda nyan payah taék, payah tacrub, payah ganti meunan. Pasti milék keudroe teuh, tapi crub teuh nyoe. Kok jeuet crub-crub teuh. Nyang gura kan, nyang saboh agam, buya agam nyang ba, buya crub teuh nang ni, mai ék lé nyoe, crub ada ureueng agam lah. Meucrub-crub nyan. Nyang honda nyan trok 20 juta, 50 juta. Peubloe ju honda nyan, daftar haji. Troh keudeh bak Ka'bah, tameugantueng bak pintoe Ka'bah, teumpat mustajabah doa. Tadong bak Multazam, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim, tamong beuraya, taklik beuraya, tamupèk-pèk. Malèe keu Teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab han jibasa Aceh. Nyang pèk-pèk nyan. Kadang tatunyok-tunyok teuka bak guraya kamoe, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh kujak, ya Allah, dari Lut kujak, ya Allah. Nyoe kugawa droe, ya Allah, kujak keunoe Honda ka kubloe." Aduh. Honda ka kubloe, ya Allah, neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tatunyok teuka bak neubayeue Honda lôn, tapi lôn, ya Allah, dan kuham kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Takubloe Honda biasa, talakée bayeue Honda Jazz, tau. Takubloe dua boh ban Honda, talakée bayeue peuet boh ban. Allah lipat-lipat keunan kiban Nabi. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Neubayeue gata lôn, ya Allah. Neubayeue, ya Allah, insya Allah neubayeue. Maka nyoe, nyoe lôn ka neubayeue, ya Allah. Peureulée Abu Sinan jak keunoe keuti cara buat. Kan ka sering deungon jak keunoe keuti, beuhe, laén malam nyoe, droeneuh ureueng inong nyang na jiramé roh jih kali keubeuleuh lakée 20 mayang, kubloe 10 mayang. Daftar haji. Nyan peue? Ha, kotak. Untuk daftar haji. Oh, bukan. Daftar malam nyoe itu lôn pikir. Lé-lé dah, rupanya kan sumbangan dah. Oh, meuseujid. Ha, nyan tiep seudeukah, cara tiep seudeukah memang meunoe nyan. Tiep sampai tiep 2000 lakée syeuruga sampai. Syeuruga ka na tamah teupeu. 2000. 2000 Allah beutamah keu syeuruga. Untuk malaikat ka lé pun beujak lé. Gula-gula keuchik. Ha, nyang hana ba péng, kalau sapu jeuet. Ha, nyang ka lheueh kawén, nyang jeulamé, jeulamé, jeuet keu meunan. Nyang dara-dara bèk, aneuk dara pas keunoe, nyan kalau ipatu lah pada kuhok tu lupa. Bukai lé. Nah, serius juga, nah, serius betul. Aci deungoe, daftar haji, na deungoe. Nya, ho ureueng chik ureueng tuan. Nyang umu neuh ka lanjut. Nya, nyang ka umu ka lanjut-lanjut, pi laju. Neuh nekat ju, nyang kanoe, nyang kana, nyang neuh kubloe. Bèk pokok aneuk teungoh teumaté droe. Droeneuh maté aneuk teupoke tanoh teugadôh hana meunyeumpeue cap kubloe ju keudeh. Tinggai beu mantong tanoh. Hana peue rayeuk that tinggai tanoh, asai ka jeuet u dalam mantong tinggai 3 meter, 4 meter ka jeuet. Keu jih kuhuek nyoe mantong. Laén mita keudroe. Ya, beudôh daftar jak u tanoh su. Itulah, ya, nyan keuh bukti cinta beliau. Watèe ka troh keudeh tameureumpok ngon Nabi tajak u Madinah, tapeugah bak Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Safwatullah." Ya Rasulullah, lôn ka troh keunoe ya Rasulullah. Nyan peue geujaweueb lé Nabi tanyoe? Oh, man, meunyoe basa geutanyoe, meunyoe basa geutanyoe. Ka kajak saweue lôn, ha? Meunyoe meunan kapreh lôn kuyak saweue droe keuh, kapreh lôn kuyak tiap seutat droe keuh singoh di yaumil qiyamah. Lam padang mahsyar. Jadi, tanyoe uroe nyoe bahasa jih. Bahasa tanyoe taputang Nabi bawah. Taputang Nabi lé, kajak saweue Nabi lé. Meunyoe tanyoe ka kajak saweue Nabi, kapreh untuk akhirat Nabi jak saweue Nabi. Jadi ureueng lam padang mahsyar jak, ureueng jak keudeh, jak keunoe. Katanya lam padang mahsyar singoh, oh jak lé. So, ureueng laén jak seutôt Nabi Muhammad. Itanya lé kok, kira nak kena seutôt, dah jauh, ilong nak seutôt, kalau seutôt awai. Nyoe kupreh Nabi ka seutôt tu. Kira-kira ni. Ikok, anak jak, benar, benar ilmu. Ha, nyang meunan itu bukti cinta kita kepada Rasulullah. Artinya di samping lheueh tajak u Tanoh Suci, nyan tapeugöt khanduri maulud nyoe cukup rayeuk faedah. Nyoe khanduri maulud nyoe bukti deungoe beliau. Uroe nyoe sebenarnya kan, meunyoe tapeugah keu cerita maulud nyoe cit payah tapeugah sabe, tapi meunoe bèk tacerita lagi lé malam nyoe, cerita lahé Nabi ka sering tadeungoe. Payah tapeugah keu cerita maulud pakon, tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe kan, prinsip hana keu. Prinsip ureueng Aceh lôn pike aneh prinsip ureueng Aceh. Meunoe prinsip ureueng Aceh hana keu, sini kukalon. Awak Inggris, meusti meureumpok sabe-sabe Inggris, peue bahasa jih? Bahasa Inggris. Ya kan? Good morning, Father. Yes. How are you, mister? Good. Ha, di awak nyang bahasa Inggris, sabe-sabe Inggris, bahasa Inggris. Di awak Cina, dia meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa juga? Bahasa Cina pun saya kosong, hancur, kosong, apa ini? Tiba, boleh. Di awak Cina, sabe-sabe Cina, bahasa Cina. Di awak Jawa, meureumpok sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Hai, nan di mana sudah sepotong kayaknya, coba lihat, coba apa, apa, apa. Hana sakét, yo, yo. Nah, awaknyan ramé, yo. Di awak Jawa, sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Ya, habéh gura awak Aceh. Lakoe awak keudè peukan lam noe, peurumoh awak duek di rumoh manyét, macam dia apa? Sini, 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 jangan begitu, dibilang empat kali. Oh, nek, lah, cucu nenek ke sini, ke sini, jangan begitu, nanti digigit cambuk apa? Ini orang Aceh. Ma ya Aceh, ya ya Aceh, tuan Aceh, di rumoh malée nyang peugah bahasa Aceh. Apa bahasa Indonesia? Dia Aceh tu. Nyang jeuet prinsip nyoe warna ke. Jadi meunan cit mulod. Nyoe mulod nyoe bak geutanyoe di Aceh, mulai jameun ka mulai phon jeuet Aceh nyoe ka ureueng beutôi mulod. Ulama nyang paleng hebat that-that di Aceh kan Abuya Muda Wali lé kan, kan? Hana deuh laén lé lom kan? Abuya Muda Wali, Sauri Maulud, keunoe lam noe Abu Ibrahim almarhum, Allahumma ghfir lahu, geupeugah Sauri Maulud. Uroe nyoe na Abbas, geu Sauri Maulud. Ahli nyan ka putreun keudeh Abu Laceuk, Sauri Maulud, Abu Latiki, Sauri Maulud, Abu Teulimun, Sauri Maulud, Abu Mudi, Sauri Maulud, Abu Kuta Krueng, ubé na ulama mandum Sauri Maulud. Rot keu Abu Dapé lawét nyan. Hai Dapé Depu. Na janggot sikit kacang jeuet Sauri Maulud. Ya, abéh gura ganti Teungku, abéh gura tanyoe. Tanyoe mantong patéh ata lagèe nyan, bèk beuna udép. Beumeuprinsip. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang na yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Manusia nyang geuakui lé Allah lam donya nyoe ulama. Geutanyoe nyang geuakui lé Allah tameungon ngon ulama, beujeuet keu ureueng peusampéng ulama. Di Nabi geupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ulama waréh lôn, waréh Nabi. "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat Nabi Muhammad sadu ngon Nabi Bani Israil. Sadu ngon Nabi. Nah, ulama-ulama kan meunyoe barangkapeue na Abu Wailah almarhum, Allahumma ghfir lahu. Nyan lagèe Nabi Bani Israil. Abu geutanyoe di Budi. Nyan sadu ngon Nabi nyan. Sadu ngon Nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi Muhammad tu. Ulama-ulama lawét nyoe nyan sadu ngon Nabi, meunyoe beungéh cit keu ulama nyan, beungéh cit keu Nabi. Beungéh keu Nabi, beungéh keu Allah. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan Teungku, ubena ulama geukhauri mulod. Ka lheueh geumita ubena kitab, ka lheueh geulom mandum Teungku kitab khauri mulod. Tapi na ureueng uroe nyoe mantong tanyong, pat dali khauri mulod, Nabi hantom pernah khauri mulod, sahabat hantom pernah khauri mulod. Ya, ya, ya. Tanyoe meunan. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob, ci deungoe, tajak bak khanduri gob, ibeuet si kaméng. Watèe ibeuet si kaméng lam bangkong, watèe ibeuet lam bangkong itu bukan. Ha. That sambung. Ha, ka pokok jih ka ipasoe si kaméng keunan. Nya, watèe ka ibeuet si kaméng nyan, bèk tanyong lé cara tagun. Tajak protes gob bagoe. Ka tanyong na neuboh bawang, na neuboh cangki, na neuboh kunyét, na neuboh ayam. Kon tugaih tanyoe, tugaih tanyoe trok keunan hah babah uet. Ék neuuet, neuuet, han ék neuuet, nyak lét ma neuh. Ya, protes gob bagoe. Di gob cit lagèe nyan ka cara tagun, geupeu nyang lom, mulai indatu, di jameun lagèe nyan cara tagun si kaméng. Hana selera ngon babah droeneuh, neupajoh laén. Meunyoe selera neuuet laju. Nak nampung lé tanyoe guna. Ah, meunoe muphom. Artinya, mulod nyoe cara khauri mulod, khauri bak ureueng meuninggai, teuleukét manyét, teurawéh 20, seumayang Jumaat ulang khutubah. Nyoe ka lheueh geutakot lé ulama. Ka lheueh geumasak lé ulama, jameun kon ka lheueh geumagun. Tajak protes nyan lé. Seutôt laju, seutôt, seutôt, han seutôt, seutôt, tajak masalah tagau. Nya, meunan maksud lôn. Nya, nyang meunan cit kalon mulod nyoe. Meunyoe teutateuh lam kitab, meusti tateuh lam kitab I'anatut Talibin. Bid'ah nyang paleng gèt, bid'ah nyang jipeubuet lé umat lôn di akhé zaman kheun Nabi, Sebaik-baik bid'ah itulah kenduri maulud. Jadi bid'ah nyoe, maulud nyoe itamong lam bid'ah hasanah. Jadi bid'ah nyan le pembagian bid'ah nyoe, kan rasa-rasa na payah kata, bah, mudah-mudahan nyoe ngon ureueng beuet bandum kan. Coba bid'ah wajéb na. Meukiban bid'ah wajéb, hai makna bid'ah sesuatu hana geupeubuet lé Nabi, tapi na tahap payah wajéb beuna. Contoh, cit kon tanda wajéb beuna. Quran masa Nabi, Nabi hana Quran, watèe Nabi hana Quran. Ya kan? Hana Quran nyang meututur lagèe nyan hana bak masa Nabi. Nabi geupeutreun wahyu lé malaikat. Ya, meunan. Di masa Sayyidina Utsman geususon Quran, maka suson Quran nyan wajéb. Sebab tanyoe kon reutak Nabi untuk hafai Quran, tanyoe peue meuhafai tanyoe Quran nyang kana hanjeuet geupeulom hafai. Ata nyang ka meutuléh hanjeuet. Nyang meunan Quran nyan payah meunan. Meusti kitab-kitab. Nyang hana masa Nabi, Nabi hana geujak jalan. Nabi hana pernah geubuet bajuri meumatan takrib hana bak Nabi. Ha, meunan. Nyang meunan ureueng suson Quran, suson kitab. Nyan bid'ah cit, hana masa Nabi, tapi wajéb na ata nyan. Meunyoe hana, hanjeuet keunoe. Contoh lom laén, pesantren. Nabi Muhammad sa pesantren. Na teungku jak-jak u Arab atau deungoe pesantren Nabi Muhammad? Hana. Kon Nabi Muhammad, imum-imum nyang peuet pih, Imum Syafi'i hana pesantren. Pat imum pesantren Imum Syafi'i? Hana di Arab, mana lé Banda Aceh nyang tuléh. Ya, beuna. Pesantren Imam Syafi'i, beuna. Tapi kon ata nyan, ata awak nyan. Ha, ata awak tanyoe. Tapi beuna Imam Syafi'i. Tapi nyang pesantren Imam Syafi'i, bukan pesantren hana. Oh, nyoe payah wajéb beuna pesantren. Mana hikmat mencarang dulu. Nyan kan bid'ah cit. Nah, nyang meunan hadirin nyang berbahagia. Termasuk le laén-laén, meumeulasah, meulasah. Meulasah di Aceh nyang na. Di Arab hana meulasah. Kini jak u Arab, mungkin nyang pat meulasah, meulasah, hana meulasah di Arab. Ya, meunan. Meunyoe meunan peugah meulasah teumpat ibadat. Meunyoe meunan cerita laén, tameucerita keu maulud nyoe. Meunyoe meutuléh nyan cit bid'ah hasanah. Meunyoe lôn tinjau lé lôn, cerita laén. Inyoe meunyoe bak lôn, sang-sang meunyoe maulud nyoe teungku cit ka toe wajéb. Ka toe wajéb. Adak tapeubloe keu sunat, ka itamong lam sunat muakkad. Sunat nyang sangat dikuatkan maulud. Meunyoe bak lôn that-that ka iplueng keunan gurah nyan. Cit kalon, ka teupeue hikmah lam maulud. Watèe peugah khauri maulud, teungku sidroe ureueng, ureueng Lut, meusti ureueng Lut nyoe. Ureueng nyang na lam gampông Lut keuneuk khauri maulud. Sigohlom khauri maulud, dua buleuen yoh nyan ka geuduek rapat, ya pun kan. Duek rapat pajan tapeugah maulud, peue uroe tapeugah maulud, peue buleuen, peue maulud sa tacok, peue maulud keudua. Sehingga watèe nyoe teungku masalah maulud nyoe kan. Meunyoe bak tanyoe kan, panyang-panyang laju maulud meunan, meureuh-reuh mata kamoe na meureuh-reuh maulud. Artinya hana maulud sa, maulud keudua, hana maulud keudua, maulud keulhèe, nyang meunan maulud cit kalon. Pakon jeuet tanyoe khauri maulud? Karena watèe nyoe bak geupreh. Nyang na manok bukon nyoe geupreh, rayeuk manok nyoe keu maulud. Bak geupreh rayeuk manok. Di ureueng dalam ni geupreh rayeuk iték. Meusigoe bak preh nyan maka trép maulud, hana jiteumeung maulud, bukon iték keu beuet that nyan. Ha, di ureueng nyang jak u blang geupreh keu mukoh. Leubeh bèk na bèk, leubeh maulud kali nyoe. Padé ka kunéng, bah keu mukoh lé. Nah, nak kiban dah khauri maulud, maka jilat maulud, bak preh keu mukoh. Di ureueng jak u laôt geupreh buleuen seupôt. Watèe prah keunong kot, ha, maka preh maulud lé. Idong di Jawa, teungku 12 Rabiul Awal khauri maulud, habéh, dok buku hana lé. Nyoe cit jak u Jawa, hana lé maulud Jawa, meujeupeu tali. Hana. Maka cit kalau na teungku-teungku nyang dari Jawa, dari Jawa, cit tak berarti nyoe hai khauri maulud, maulud apa ini? Itu dia, apa maulud pakai nyoe? Ya, dengar kan? Ha, ureueng Aceh kan? Ureueng Aceh kan punya pakat-pakat dalam puasa maulud. Nyan duek bak galak that maulud. Ya, itu ni kan. Nyang pertama, watèe geuneuk khauri maulud nyan dua buleuen yoh nyan ka na niet até nyoe, innamal a'malu binniyat. Ubena ibadah geutanyoe geukira lé Allah bak niet. Seumayang beuna niet, puasa beuna niet, haji beuna niet, meunyoe hana paih niet, hana paih. Dan keulebihan bak niet, ini meunyoe taniet buet gak teungku galak tapeubuet ka na pahala. Nyan nyang keulebihan. Meunyoe sidroe ureueng leubeh geuniet keu khauri maulud bak geuniet kan hana pahala. Bak niet keu hana pahala. Satu. Nyang keudua, watèe maulud geucok iték, geucok manok, geubloe eungkôt raya-raya, geubloe sie macam-macam, geukhanduri mandum, geutagun mandum, geucok geuba u meulasah. Nyan watèe cok geuba u meulasah, cok ba meuseujid, puta geuboh nan. Watèe tinoh taba nyan puta nyang tajok nyan puta geuboh nan. Seudeukah, ya. Kan jok lé seudeukah, kan? Nyan tom seudeukah keu ban trok meulasah, tupok-tupok seudeukah nyan, 15 ribèe, 15 ribèe, 15 ribèe, kan? Hana. Seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah na geuyue lam agama, hana. Aci kadang bak Quran, bak phon, ju bak phon, bak alif lam mim, ju meureumpok laju, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Tanda-tanda ureueng meuiman, "Mimma razaqna," peue ata nyang ka lheueh kamoe bri, kheun Allah, "yunfiqun," mereka menafkahkan. Meunyoe meunan ka tameunafkah, tajok seudeukah. Yunfiqun, tanafkahkan, kan? Ha, meunyoe meunan cit kadang, kan? Uroe nyoe tacok khauri manoe iték nyan, tajok seudeukah. Meunyoe meunan ka na lam peurintah Al-Qur'an. Di Nabi geupeugah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Meunyoe ka seudeukah pahala, seudeukah puja nyang kita. Meunyoe meunan na peurintah bak seudeukah. Meunyoe meunan gara-gara taba u meulasah tajok seudeukah, na peurintah Allah dan na peurintah na. Jadi, karap hi kan mampu wajéb. Ka, keuneuk lôn nyan ka leubeh, banyak nyoe. Itu nyang peureulèe bela peureulèe ka teubung sampai di dakwah teubung tu. Ka. Watèe tacok khauri nyan taba u meulasah, trok u meulasah, na takhususkan trok pajoh nyan keu anggota dewan. Apa nyoe anggota dewan, aneuk yatim nyang tahu meunoe, nah. Meunyoe meunan keu soe cit taba nyan, keu fakir miskin dan aneuk ibu fakir miskin, ibu aneuk yatim, na geuyue lam agama peue hana? Ah, nyoe lah. Tiep saat, tiep mugreb, kadang-kadang geubaca lé Teungku Imum ayat nyoe, kadang-kadang saya hana muphom. Peue geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Ara'aital ladzi, na ka tusoe, yukadzibu biddin, pendusta agama, kheun Allah. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, nyang han tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makanan fakir dan hana bri bu aneuk yatim, hana peureumeun aneuk yatim, hana bri bu fakir miskin, pendusta agama. Rupanya taba nyoe khauri nyan bèk jeuet geutanyoe keu pendusta agama. Meunyoe meunan watèe khauri meulot ba keunan bri bu aneuk yatim fakir miskin, na peurintah lom dalam Al-Qur'an. Dah lom. Gara-gara tapeugah khauri mulod di luwa. Nyang jak keu ureueng luwa mantong. Awak lam noe geujak keunoe. Adak nyan na ureueng di peue lam Asan geujak keunoe. Pokok jih beu lam-lam mandum ka jak keunoe mandum. Trok bak lam lhok teungoh dalam. Gara-gara geujak ureueng nyan sehingga ka silaturahmi. Silaturahmi na geuyue lam agama peue hana? Bak pintoe syeuruga ubé raya meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka na silaturahmi. Mantap lah. Jadi kan peurintah-peurintah mandum nyang neubuet. Apa lom? Akhirnya gara-gara tapeugah khauri mulod bak gampông nyoe, taundang aneuk miet dayah, troh awaknyan keunoe tayue meuseulaweuet. Baca seulaweuet. Meuseulaweuet cit geuyue lam agama. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Allah nyang peugét Nabi Muhammad, geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Allah sendiri nyang peugét Nabi, geumeuseulaweuet keu Nabi. Pat preman that tanyoe han tameuseulaweuet. Maka dum malaikat, malaikat, malaikat meuseulaweuet. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi," hai ureueng meuiman, tameuseulaweuet keu Muhammad, geukheun lé Allah. Meunyoe meunan gara-gara tapeugét mulod na seulaweuet. Maka lé bunoe lom, beudôh mandum meuseulaweuet. Nyan, kalon. Meunyoe meunan cit peurintah Allah lah. Toh lom. Akhirnya gara-gara tapeugét khauri mulod dihadiri lé ulama. Trok ureueng-ureueng malém bak lé. Meusti bak lé inoe trok Abu keunan jih. Bak geujak Abu keunoe, geujak Abbas keunoe, siap. Watèe geujak Abbas, tateumeung umat jaroe ngon gobnyan. Tateumeung duek ngon gobnyan, tateumeung pajoh khauri. Nyan, "Man safahal ulama, kasafahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama, lagèe mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn lam donya, jih sapat ngon lôn singoh lam syeuruga. Aneuk lom, peurintah lom. Aneuk nyan peue lom? Kok nyang leubeh mantap. Cit ngon. Nyang leubeh mantap untuk ukeue watèe tapeugah lagèe nyoe, sigohlom tapeugah dakwah, beuna santunan aneuk yatim lom. Kok beres? Aneuk yatim padum droe, aneuk yatim na, aneuk yatim 20 droe, peugah santunan yatim bila peureulèe, aneuk yatim meutajok nyang bermanfaat, peue nyang bermanfaat, kaméng tajok. Ka hana tajok leumo, tajok kaméng. Empat kaméng, leumo, kaméng, kaméng, kaméng. Oh, peureulèe nyoe pajoh ibu rumoh jih keudroe. Oh, hai pajoh rumput pulo. Oh, beuoi pulo ka na keunan peulara. Peulara, na nyoe, oh, mak. Meunyoe jok péng 2 juta keupoh. Hai, bukan hai, meunyoe kita hai, meunyoe ramé hai. Apa keunong péng dan hai tu lebih keupoh rata rumoh. Insya Allah. Nyang leubeh mantap lom, sigohlom tapeugah dakwah, tapeugah lomba-lomba. Peugah lomba lam gampông, meunan lomba nyang mendidik. Contoh lomba mendidik. Oh, betul satu. Lomba nyang mendidik. Sebab na lomba nyang hana mendidik. Dah lomba nyang mendidik. Peugah lomba azan. Na lomba azan. Penting nyan, mendidik. Tapi hadiah beurayeuk na item azan. Nak mangat ka deungoe nyang leubeh-leubeh nyoe na rencana meuseujid paleng rayeuk nyang peugah bak nyoe. Bunoe ureueng nyoe ka deuh jok rapat geupeugah masalah bantuan Jokowi akan geujak niet sandang keudeh u Jakarta baroesa geulakèe meuseujid. Nyoe mungken meuseujid lagak hai tuan. Bèk sampai meuseujid lagak beurangkat hai deungoe. Guna beurangkat hai. Guna nyang lagak-lagak su. Bila peureulèe tagaji. Ho aneuk muda nyang na lam gampông Luweut nyoe. Ho ketua pemuda, tuléh ubena aneuk muda, tuléh mandum, geutuléh ipèk bak meuseujid, bak bintéh. Beukeunong azan sigoe-goe gampông. Mandum wajéb azan. Paleng kureueng dalam udép tanyoe nyoe, beuteumeung azan sigoe mantong ka jeuet. Apa silat sigoe nyan? Ci deungoe pahala ureueng azan sampai geupeugah lam kitab, geuyue tuka ngon meuh. Bila peureulèe gob teungoh azan ka cukôp, ha, neupiôh bèk teungoh azan droe, neupat meuh 15 mayang bak azan dilôn. Nyan, ayo that pahala. Meunyoe meunan beuna teungoh azan sigoe-goe. Sampai ke dalam meuseujid ubé raya. Ureueng nyoe ka Abu Adam. Nyebut, nyebut efek. Mudah tu lah. Satu. Efek, efek bukan. Tak. Ureueng azan meunoe, meusti teukeudi peugah lé, "Teungku su hana lagak teungku. Hana peue neuaco." Nyang lagak su mubrek lagak. Meusti nyang model lagak-lagak su, nyan keuneuk sulom ilok ka karab dua buleuen meusu leubeh-leubeh. Hayya 'alas shalah. Nyan mubrek. Nyang kureueng lagak bacut, Isya. Ada salam. Isya. Nyang hana lagak that, memang hana teudeungoe, pokok. Cuba hana teudeungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Cuba ngaji lagak. Bèk sampai ureueng azan nyan, yo, nyang abéh ureueng kon hana lagak tu. Lheueh tu hana lagak, salah. Nyan itu berat. Nah, nyang ureueng azan meunoe teudeungoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang leubeh parah. Lheueh tu hana lagak, anco lom. Ka. Noh mata ka tadi bak kueh kan. Ureueng Aceh hana kai bimbul agama. Dah, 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 mata tadi. Pajan ijo. Tapi nong umpang-umpang ijo nyan bagi ijo. Kalau dalam kakak nyan gerok. Buka. Bah bagi kueh dia bahagia. Ha, bagi ju lah, bagi. Ha. Dong jadi ini je buat. Kita press. Meunyoe meunan, bukan lomba-lomba azan. Nyan lomba yang mendidik dan bermanfaat. Peue lomba lom? Ureueng inong peugöt lomba nyang dara-dara, lomba hafai Yasin Fadilah. Lomba hafai Yasin Tahqiq. Ureueng inong, ngat jeuet keu Samadiyah keudroe. Teukeudi na ureueng laén sabe-sabe inong trok, jeuet sabe-sabe inong, seumabe-sabe inong. Saat nyoe mugreb, lôn tuan seumayang bak galon lam noe, lôn kalon jareueng na galon nyang lagèe nyan. Bahkan dua boh musala. Nyang agam sabe-sabe agam, nyang inong sabe-sabe inong. Lôn jingok keunan, ureueng inong ka mandum. Ya, ureueng inong beumampu. Beujeuet keu imum ureueng inong, beujeuet Samadiyah, sabe-sabe inong. Beujeuet keu Samadiyah, han doa baca doa peunteng. Peunteng beuna beuet nyan. Contoh meunoe lôn kalon. Meusti teukeudi na ureueng laén, nyoe contoh. Nyoe hana beuet, hok nyang na beuet meudoe dilèe, nyoe na ureueng nyang hana beuet. Ilôn turi nyang na beuet, atawa hana beuet nyang meudoe. Meusti teukeudi meuninggai sidroe ureueng agam. Watèe tabaca doa manyèt, kiban takheun, "Allahummaghfir lahu." Ureueng agam kan? Lahu. Meusti teukeudi ureueng inong meuninggai, "Allahummaghfir laha." Meunyoe teukeudi saboh inong saboh agam, kiban takheun? Lahu laha. Saboh. Saboh. Allahummaghfir lahu laha warhamhu ha. Meunan takheun. Maka nyang keupeunténg tajak beuet, ban tajak bak beuet, huwa ummahum, hiya ummahum, hiya huwa, huwa sidroe ureueng agam, huma dua droe, hiya sidroe ureueng inong, huma dua droe ureueng inong. Teunyata dua droe ureueng agam huma, dua droe ureueng inong huma, agam saboh, inong saboh, dua cit kira, huma cit, nyang meunan Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihi wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma. Ka jeuet teuh. Boh inoe contoh lom, lahu keu ureueng agam, laha keu ureueng inong, meuninggai teuh ureueng Lut sidroe, agam kon inong kon bencong, ka takheun. Lahu kon laha kon peue takheun. Ha? Lahé. Lahé takheun. Allahummaghfir lahé, warham hé, wa'afihi wa'fu an hé. Sesuai mereka awak nyang baca doa pih brat lom lahé. Ka penting, kan? Watèe bencong, ri kontra ataupun keu lagèe nyoe waria itu. Ah, tapuwoe keu agam, lahu cit takheun nyang penting beuna beuet kan. Maka nyang berbahagia bak ureueng inong beujeuet. Aneuk miet muda peugah lomba ukeue, segala macam modal. Peugah program ju, mulai malam nyoe peugah program beutôi. Peugah program, aneuk miet muda lomba peuleueng, lomba tajhiz manyèt. Cara seumanoe manyèt, pakriban bèk beurangkaho, taseumanoe manyèt bèk takulé-kulé beurangkaho. Adak nyan ngat tatu'oh cara peusuci bèk ipo ie najih lom beuteuh manyèt. Nyan meunan. Adak nyan cara seumanoe peugafan manyèt, pakriban cara seumiyueb peutreun manyèt. Ata nyoe ata mandum akan tateumeung rasa. Dan ata wajéb na, wajéb, wajéb, hai maté wajéb nyan. Udép nyan harôh taudép keu ureueng awai, tapi wajéb tamaté, mandum maté. Ayah tanyoe akan maté, mak tanyoe akan maté, syedara tanyoe akan maté, abuwa maté, dan tanyoe maté, akan payah bunoe. Akan tateumeung rasa rata rumoh tanyan. Nya, meunyoe nyan ka beureh, ha, teukeudi na ureueng tinggai meugabuek teuntali. Peue teupeu imum hana gabuek, sijak beu imum tinggai jam imum jak seumayang lagèe. Manoe ka lheueh manoe lé aneuk. Nyan beuna lomba. Ah, bukan lomba, aneuk miet muda lomba tajhiz manyèt. Aneuk nyan bukan lomba lom. Dia tak betul tu, bukan boleh guna betul tadi. Dia tak faham betul tu. Kan sebab dia dengan tak peugah abang tu pula, dia betul abang-abang tu je, ha. Macam ni, tiga foto zaman na, satu, dua, tiga. Tengok hadiah, tengok tu empat, lima, tahap, tak tu betul. Betul. Dia bak gambar tu pun, ha. Kon, bukai lé. Aneuk deungoe lé, ya? Ha, aneuk miet muda lomba tajhiz manyèt. Nyang tuha-tuha ikot lomba cit. Nyang tuha-tuha bukan lomba. Apa tuha kamoe tuha, kamoe lomba kamoe tuha tu? Lomba aphai doa manoe junub. Hana teuntèe nyan, ka jameun ka 70 thôn meukawen, kadang ka tuwoe geudoa manoe junub. Ata ka trép that ka 70 thôn. Aku lom ka tuha-tuha nyang ata ka jareueng-jareueng ka tuwoe. Na nyang teuh troh nyan geucok ié geuma, ya Allah, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Aduh, doa buka puasa kena-kena. Ah, mana lomba? Itu lomba yang mendidik. Aneuk-aneuk miet lomba, aphai ayat-ayat pendek. lomba tahfiz Quran, siteungoh juz, satu juz, masya Allah. Beuna. Hai, hai. Tanyoe uroe nyoe daerah Lamno nyoe na mugah tiga soe uroe nyoe, Rajib Pandi nyang beuet. Oh, ya, tak iya, ya, ya, tak iya, tak kenal. Laén beuna generasi. Ilôn lôn preh-preh, ureueng nyan rupanya watèe baroesa ka lom awak Lamno saboh teuk Jakarta, kon bak lomba beuet, bak lomba lagu. Mana Nisa Sabian? Weh, Nisa, makna Nisa, ureueng inong. Sabian, si piano ka anak kecil. Nyan aneuk miet nyan, meunan, peue meunan? Bèk keunan, bak KDI adak hana rôh tanyoe ureueng Aceh jeuet, tanyoe bak beuet ureueng Aceh. Nyan meunan, beugöt. Maka itu lomba ikut ini. Dah contoh lomba nyang hana mendidik. Nyan, itu nyang sering tapeubuet. Lomba hana mendidik, lagèe lomba 17 Agustus. Ya, 17 Agustus hana mendidik, ya. Peue lomba, lomba tarék tambang. Tarék tambang, ureueng inong cok tanoh, tarék rot noe, tarék rot deh, tarék tambang. Itu léleng tarék tambang, tambang nyoe cok ikoh. Tambang meuh ya, cok ju ikoh, ikoh ijak dua ceh, ijak keunoe, habéh nyang kot meuh nyoe. Itu nyang patut tinggai nan sagai lagèe keudeh ban tajak lewat keudeh, lewat Meulaboh keudeh, barat deh Sungai Mas. Atau sungai nyang mantong tinggai, meuh cok ikoh. Peue teukurong nyan? Nyang peureulèe meuh di dalam, tapi meuh di dalam, ikoh ipeuduek meusén icok. Itu nyang ka keumandangan nom-nom, bukuk-bukuk, bukuk-bukuk, maté dengan dalam ni. Nya, meunan. Bèk na lé tarék tambang. Icok tambang minyeuk icok ikoh. Minyeuk uroe nyoe antri ureueng bak bloe minyeuk. Padahai tanyoe Aceh, tagilha bak tanoh, lam tanoh minyeuk, ateueh ulèe minyeuk. Peue ateueh ulèe minyeuk? Lam tanoh na minyeuk, ateueh ulèe boh u tanaman jeuet keu minyeuk, sawét, sawét minyeuk. Ateueh ulèe minyeuk, tapi nyoe hana minyeuk. Ha, nyoe bèk lagèe tarék tambang. 17 Agustus beudôh inong dong, kalau di 15, orang 15 tarék. Nyang ureueng inong tarék tambang nyang mantong ureueng agam. Di ureueng inong nyang pikau bubuet pajan bubé-bé tron nyoe pajan. Geureumu lé rubah, he, meunan meujukat até u langèt. Nyang na sok ileumèe lé jin ka jeuet, nyang hana sok ileumèe lé jin. Meutilak rot, kamera lhèe 60 juga. Astagfirullah. Hana jeuet keu buet, eh. He, nonton ureueng agam dosa. Lomba tidak mendidik dan mengundang dosa. Dalam lomba hana Lomba lôb lam guni. Lôb lam guni pakai helm grok-grok. Sudah lomba. Tidak pernah diperlombakan di pekan olahraga. Hana, bak olahraga-olahraga dunia tidak pernah. Tapi Indonesia hana. Lôb lam guni grok-grok. Kan ureueng Aceh hana payah lôb lam guni, adak hana talôb lam guni, watèe darurat militer, ureueng lam guni, beutôi. Dah lomba lom hana bermanfaat, lomba pajoh keurupuek. Ikat keurupuek bak tanoh, jaroe likot, antara tamah pajoh keurupuek. Persis lagèe kaméng kapông gurée. Hana mendidik, eh. Oh, guru-guru rumoh sikula. Bèk peugah lomba-lomba lagèe nyan. Hana mendidik. Nyan, nyan bèk peugah, kurang ajar. Hana mendidik. Cara teumajoh hana göt lam agama. Padahai nyang ka didik ureueng göt-göt, cara teumajoh sa sira jak hana göt teumajoh. Ureueng inong nyang sering nyan. Jak u keudè leubeh péng bloe kota bukon nyan. Jak bukon ka soal apa jak sira jak. Hana göt. Bèk sira jak teumajoh. Ha, bèk saban droe teuh lagèe binatang. Makanya hana mendidik. Na lom lomba nyang hana mendidik, brat that hana mendidik. Dan bisa menjatuhkan martabat lom. Lomba ék pinyueng. Peugah keuchik-keuchik, peuteubiet dana nyang mita bak pinyueng, aneuk nyang muda koh bak pinyueng, aneuk nyan geuanyeh, geuhaloh, boh geumoe, boh seuleudée, ka göt itam nyan, peugah meunan meulat watèe, watèe peundengar arah putih. Aneuk nyan na payong saboh. Nyang ta-eu aneuk nyan pih keu nyan, tumbong nyan. Kamoe di ayat maupun. Ngon pasoe-pasoe ija, ayah-ayah nyan, na keu tange, na. Kita na dipahami ubat apa. Nyang keu nyan tutoe, nyang keu jumlah nyan, na 500 leubeh bandum. Udah, ramé-ramé. Ramé-ramé. Ibu dah ureueng ini, tu bahongan, ini dah bahongan. Banyak cok, dipahami BO. Gila bahongan, gila, gila, laju boleh. Watèe ka lapor keu untuk rupanya peureulèe 100, udah payah, udah ibu dah 100 payah dah bayar. Gila bak ulèe, cun bak ulèe. Bak ulèe gila cun. Nyak cok kipas angén. Ada nyak cok merdeka. Rupanya gila dengan bak ulèe cun. Watèe Peugöt lomba dalail khairat. Itulah makna syukur kepada kemerdekaan. Allah meujanji, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur nikmat lôn, peue kiban syukur? Peue nyang ka geubri lé Allah saba bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Itulah syukur. Nyan la azidannakum, nyan ka preh tamah kheun Allah. Tapi wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Meunyoe ka syukur preh azeub lôn. Tanyoe 17 Agustus bukan lomba main bola, lomba hana kon nyan. Pat nyang ka hebat, hana keu main bola Indonesia, pat nyang ka hebat? Indonesia hebat main bola. Awak gampông lôn gadoh ngon Malaysia. Awak Malaysia, awak gampông lôn. Talo, itu Malaysia gadoh macam mana? Peugöt lomba-lomba laén nyang na manfaat keu agama. Bukan, eh? Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang lagèe lôn peugah bunoe, rayeuk that hikmah. Oh, deuh dapat lomba-lomba watèe mulod, deuh peugöt nyang mandum, tapeugöt dakwah. Itu cukup rayeuk badan. Gara-gara na dakwah, na ureueng peugah keu cerita Nabi. Nyan cukup rayeuk pahala mengingatkan geutanyoe kepada Rasulullah supaya nak bertambah cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Nyan keuh hikmah mulod. Kan? Uroe nyang paleng gèt lam donya. Pi donya, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe keu geutanyoe umat Muhammad nyan teupeu, nyan keuh uroe 12 Rabiul Awal. Keu Nabi geutanyoe uroe nyang paleng gèt bak 27 Rajab. Pakon? Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj, neukalon Allah ngon mata ulèe. Maka nyan uroe nyang paleng gèt keu Nabi geutanyoe. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt 12 Rabiul Awal. Pakon gèt 12 Rabiul Awal? Karena meusangkot ngon lahé Nabi. Rupanya meunoe udép tanyoe. Meunyoe barang-barang nyang ka geupeumulia lé Allah. Meusti barang nyang ka geupeumulia lé Allah, nyan peue mantong nyang meusangkot ngon barang mulia nyan, barang nyan geupeumulia. Nam phom? Hana. Aci nunggu kalon. Nunggu muphom bibit malèe. Contoh Quran. Quran mulia peue han? Mulia. Karena Quran nyoe mulia, nyan barang nyang meusangkot ngon Quran mulia. Kulét leumo, Teungku, kulét leumo ka hana mulia. Lheueh tacayeng leumo saboh tacok kulét, tawak bak pageue nyan. Nyan kan kadang-kadang ureueng juga cok asèe cok. Tapi ci neucok kulét leumo nyan Teungku peugleh, peugleh. Lheueh neupeugleh, peugleh, akhé nyan neucok neupeugèt keu lapék Quran. Watèe ka jeuet keu lapék Quran, kulét leumo nyan mulia. Ibadah ureueng ibadah deungon malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim." Icok Quran, icok. Watèe icok Quran, nyang icok kulét leumo. Roh meucom kulét leumo, maka meusambông ngon Quran. Poh 3 malam tapeugah, poh 3 malam meucom kulét Quran, kulét leumo nyan, akan ngon Quran. Tapi ci teupucok kulét leumo nyoe neupeugah ngon tambông. Nam phom tambông nyan. Ha, ningkat bak teng, ningkat bak iboh jameun nyang geupeuruhueng nyan peugah keu tambông. Nyan poh 3 malam diseupot teuga. Tawoe watèe buleuen puasa, kan poh 3 malam, geudung, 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 jipèh kulét leumo. Nyan meunyoe jikheun lé kulét leumo, keupeue kapoh lôn? Jikheun lé ureueng nyan, kamoe lam ngon tambông ma. Ci kamoe ngon Quran, poh 3 malam kamoe jok. Jikheun lé kulét leumo ma, jikheun salah alamat kamoe. Meunurot meusangkot, contoh, ya, ngon mangat goblok, kadang cit muphom meunan. Hai, silop kualo padum yum inoe di luwa. Silop kualo padum yum. Seureutôh lima. Oh, siplôh. Tapi dia seureutôh, meunyoe seureutôh ka kualo, kualo muka keunoe. 10.000 silop kualo. Hai, péng 10.000 ka hana yum lé bak teuh. 10.000 péng nyoe, kupi aja kupi lam keudè kupi, hana jeuet peugah ngon nyan. Meuntayak duek, meunyoe tanyoe nyang biasa duek keudè, hana jeuet duek, peugah ngon takot ngon nyan. Takot sabar, nyan takot sabar keunoe. Jadi, jeuet duek alim mah, supaya jeuet kah. Ini ada peugah, mameh, mimpi mameh ini. Nyang peugah jeuet, jeuet. Jakat pun jeuet hai krek, hana ngon bayeue, payah peugah ka DP nyoe. Ya kan? Ha. Meunyoe meunan 10.000 ya, hana yum lé péng nak nyoe kan? Ha, sini kalian deh. 10.000 tadoe swallow. Nyan swallow nyan, nyan meunurot ureueng sôk. Soe tukang sôk swallow nyan? Abah tu. Meuhai yum swallow, eh. Geujak abah rumoh nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abah. Sampoe, Abah." "Iya, tahu juga, ambil tu." Nampak betul silop. Kan cik kalau punya tiga silop dia kok. Cok ilok, mungkin gila-gila apa itu dia kata. Pada cit gila, memang gila-gila, tapi baik gila dia kau, gila dia. Boleh kau pintu pertama. Ya kan? Hana mungkin geujak u ujong laén, ngon api kuto-kuto, meuti-meuti batu, geubloh batu nyan, nyan, meunyoe terus, buang. Mulia silap mado nyang pakat, ureueng trok mulia. Tak beudôh nyoe di luwa jak bloe di silap mado, hana pré geudah nyoe biji. Bak tabloe, lheueh tabloe gadôh lé, sabe gadôh, padahai ka lheueh tatuléh bak silap mado. Silap ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan, nyan jawab. Hana gadôh silap, gadôh leumbôi. Nan doa gadôh leumbôi. Setiap doa leumbôi 11, gadôh leumbôi kureueng. Hana gadôh 12, gadôh 11. Nyan teudawa ka teuka 11 walu, 11 Jepang. 11 walu tapak kreueh, taloe bendo. Silap Jepang, tapak kreueh, taloe cekak. Nyan, hai na mulia, tanyoe soe na mulia. Contoh lom, contoh meungampông. Tupi nyang na bak ulèe kamoe agam, nyang meuskema hai tupi nyoe, padum yum tupi nyoe? 50 ribèe kira-kira. 50 ribèe tupi nyoe, Teungku, nyoe meunurot ureueng tuha. Lagèe cerita bunoe, apa? Dan tinggai seumeubeuet rosak droe geusu tupi, dan kan kamoe tupi, dan meuti, dan pluk geusu tupi, duek ikeue dan tinggai seumeubeuet. Nyang ureueng laén teuingat jak, Teungku, kok meunoe teuingat jak. Ikut tupi abah, nah, meunoe nyang baik. Nah, lagèe ureueng tawaf Ka'bah. Maka tupi na gitu. Mata beudôh tabloe di tanyoe, tanyoe tu, di tanyoe lheueh tabloe tupi, dan keudè kupi nonton bola, bola malam. Di jamang kan, bak ulèe ikot, meusti bang tupi, puang, ikot tupi, ikot nyang cingkong, nyang luwa nyawa. Atau lé kamoe hai tupi ke, kan kau luwa. Hai teuh mulia. Kan? Ha, nyan kamoe kan, leubeh dipanyang contoh, jadi tahu nyoe depan contoh macam, ha, bila awak. Ha, silakan, meunyoe meunan kuasa nyang sangkut. Bahkan mulia 12 Rabiul Awal. Nyang bahkan mulia 12 Rabiul Awal, kan mulia keudroe. Mulia karena lahé na, ya, maksud tu. Nabi Musa. Nabi Musa ka jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima, kan? Nabi Musa peugah haba langsong ngon Allah. Bak saboh watèe, Nabi Musa geutamong lam Masjid Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Bak watèe Nabi Musa geutamong lam Masjid Baitul Maqdis, geubeuet gaki. Watèe geubeuet gaki, silap gaki. Neukheun Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, sôk silap." Bèk sôk silap lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silap gata. Meukrôh geusôk silap Nabi Musa. Jadi, jangan hana ureueng tamong silap lam meuseujid. Beda ngon gereja. Beda ngon teumpat kafé. Di gereja, di kafé, di pun dia tamong lam gereja, di sipat tu tamong. Tengok di dalam mana. Hana payah tuléh nyang bak pintoe meuseujid, "Jangan masukkan silap ke meuseujid." Hana payah. Geutuléh lé ureueng bak reunyeun, "Jangan naikkan sendal sepatu atas tangga." Hana payah lé ureueng tuléh cit. Tapi meunyoe lam meuseujid, ha? Maka Allah neukheun bak Nabi Musa, "Sôk silap, meukrôh sôk silap Nabi Musa." Itu Nabi Musa. Di Nabi tanyoe Nabi Muhammad, watèe Isra Mi'raj di u langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, langèt ngon bumoe soe mulia? Mulia langèt. Pakon mulia langèt? Di bumoe nyoe teupeu ubé na bangké, ubé na najih na di bumoe. Hana langèt. Dosa ubé na dosa di bumoe. Ureueng mupat di bumoe, ureueng seulingkuh di bumoe, ureueng peukaru peurumoh gob di bumoe, ureueng piep ganja di bumoe, ureueng meulhö di bumoe, ureueng meuzina di bumoe, ureueng piep sabu-sabu di bumoe. Di langèt hana. Maka polisi nyang ka beunai peugah, "Capek kita kejar lagi sabu-sabu itu." Ubat lolos dia naik langèt. Hana u langèt. Langèt nyan khusus keu ureueng-ureueng mulia nyang leupah u langèt. Nabi Idris geupeumulia lé Allah, geucok geuduek u langèt keupeuet. Nabi Isa, ya, nyang peringati bunoe Natal, awaknyan Natal kan? Nabi Isa, wa rafa'a fihi Isa, geucok Isa geuduek, Yauma Asyura, bak 7 Muharram geuduek Nabi Isa. Awaknyan bunoe peringati. Ya, padahai bak 7 Muharram dalam kitab. Nah, geucok Nabi Isa geuduek u langèt. Nabi Musa na ék langèt. Tapi rupanya langèt nyan na batas-batas. Hana nabi nyang bisa tembus bak tujoh lapéh langèt keucuali Nabi Muhammad. Karena nyan leubeh mulia daripada laén. Nabi laén, nabi laén, nabi laén. Maka ureueng-ureueng kafé uroe nyoe Teungku, jimita cara, kiban cara beu jiteumeung ék u langèt. Han droe, bahkan jih hana mulia. Maka ék sekadar ék buleuen sagai, buleuen jimiyueb langèt. Ya. Maka langèt nyan makhluk Allah nyang mulia. Malaikat, malaikat nyang na di langèt la ya'sunallah, tidak pernah maksiat kepada Allah. Walau sekecup mata, hana. Malaikat, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Meugi taboh contoh, malaikat nyan lagèe makhluk pakai remote. Nan tu'oh makhluk pakai remote. Neubloe kipah angén saboh, pluk neuculok bak listrik, remote bak. Meunyoe peureulèe udép, udép. Meunyoe peureulèe maté, maté. Peureulèe bri api, api droe, api. Keuneuk api, paham bukan? Teuglap, teuglap. Artinya menurut pengaturan remote, malaikat nyan. Ban geukheun Allah Taala, "Fasjudu," sujud, sujud. Hana beudôh-beudôh. Pajan beudôh, hana geuyue lé Allah, hana beudôh. Peue jithon watèe, bukan han juta tu, akhirnya sujud tu. Beda ngon manusia. Manusia beudôh jak tanyoe seumayang uroe raya keunoe, sampai payah jeuem tika u luwa, tu imum idéh dalam. Watèe geudong imum, Allahu Akbar. Nah, bumi udép listrik. Allahu Akbar. Rukuk, tanyoe rukuk di luwa. Sami Allahu liman hamidah. Beudôh. Allahu Akbar. Pluk, maté mi. Ka maté listrik, nyoe ureueng di luwa geupeujeuet, pajan beudôh. Pikiran. Geupeue katré, bacut hana beudôh na nyang cungok, lam geucungok, geupeue ureueng ikeu mantong sujud, sujud lah. Nyan akai manusia. Beda ngon malaikat na nyang rukuk, rukuk mantong. Na nyang dom, dom mantong. Na nyang duek, duek mantong. Nyang peue tugaih? Peue tugaih? Membesarkan Allah. Berzikir kepada Allah. Jadi nyang model subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Kan apa pun itu tugaih. Kita nyoe deungon setengah astagfirullah dan mau meunan. Teungoh bak-bak pun, "Astagfirullahaladzim min kulli," pluk maté listrik. Man. Awak jaga PLN Yahudi dulu. Astagfirullah, pun kena kau dia. Ya kan? Rupanya, Gunong-gunong buka puasa. Baru Allahumma laka, pluk maté lampu, ma, Yahudi balik itu. Ka. Rupanya Nabi tanyoe geuék u langèt. Watèe Isra Mi'raj, langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, langèt keutujôh. Padahai mandum malaikat tu kan. Watèe trok bak langèt keutujôh na aras. Aras, kursi, lauh, kalam. Rupanya bak aras nyan inan pina bak kayèe Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Na syeuruga. Rupanya watèe trok bak teumpat nyan inan malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe deungon Allah, meusapat meujuta droe malaikat. Karena trok bak lhèe juta triliun malaikat. Karena trok bak teumpat nyang teumpat mulia, Nabi tanyoe muphom. Nyoe teumpat mulia. Meukeusut silop. Geusut silop Nabi karena geuneuk bak teumpat nyan. Teungoh geusut-sut silop, Allah geukheun, "Muhammad, bèk sut silop. Bèk sut." Nabi Musa sut. Nabi Muhammad bèk sut. Bloh arah ngon silop gata, bilhong arah ngon silop gata. Leubeh mulia that jimiyueb tapak gaki gata ngon aras. Hana lôn peugöt aras nyan, hana lôn peugöt nyan bandum Muhammad. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Tidak akan pernah aku ciptakan kalau bukan karena engkau, ya Muhammad. Kalau bukan awak gata, aku hana Muhammad. Idha boleh arah yang ngon silop. Aku ngon silop, Muhammad. Nyan duek mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia silop nyan? Karena nyang sôk Nabi Muhammad. Nyang cerita bunoe ni. Nak teumeu silop Nabi Muhammad. Hana, nyang na HP, neutuléh bak HP, bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP, wahai Teungku meutuah. Meunyoe hana HP, Teungku kalon bak ureueng agam nyang sôk sufi, keunan gamba watèe nyang meutuléh meugaréh meunan. Watèe tapeudong nyan lagèe hi konsen meusijid nyang meunoe tintu nyan tu, tapeuseh lagèe nyan gamba silop Nabi Muhammad. Man pakon geupeugah bak ulèe? Karena ulèe nyoe aras bak manusia, raksun. Raksun kepala, aras tempat yang tinggi. Jadi tempat nyang manyang bak nyoe ulèe. Ha, maka kamoe akan meupeuduli nyoe. Padahai na ulèe laén nyang jimiyueb. Kira. Maksud lôn ulèe laén nyan na ulèe trôk. Nyan na. Tapi tapeuduek bak ulèe nyoe, pakon nyoe teumpat nyang tinggi, jeuet ulèe miyueb. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan lé keulebihan dubna leubeh Nabi tanyoe. Peue lom leubeh Nabi tanyoe. Trôk bak nan leubeh. Nan nyang geuboh nyan Muhammad leubeh. Soe boh? Allah. Bak Azali Tuhan sika Muhammad. Maka watèe lahé Nabi geuboh nan lé Aminah. "Ayah," geukheun bak Abdul Muthalib, "na lôn ya, aneuk lôn lôn boh nan Ahmad, Ayah." "Bèk," geuseuôt Abdul Muthalib, "Muhammad aneuk." "Ahmad, Ayah." "Muhammad aneuk." Sampai geukheun malaikat jak damé, "Ahmad dan Muhammad sama di sisi Allah." Muhammad. Maka nan Muhammad nyoe mulia. Meusti neujak u Arab. Meunyoe neujak-jak u Arab, nyan di Arab, ureueng-ureueng meukat di Arab, nyan hana meucéh, meusti nan jih Ilyas, nan jih Tahir, meusti nan jih macam Zulkifli, geutanyoe. Neujak aju, ban neujak neutamong lam keudè Arab, neuhôi deungon Muhammad geutanyoe. Muhammad atau Ahmad, hôi, ikalon nama Arab. Ban tamong Muhammad, kham riyal. Nyoe peudong péng. Itu cuma 10 riyal, 70 riyal. Itu 5 riyal. Haram tu. Awak Arab meunyoe han ibi hareuem ikot. Haram. Meunyoe ibi tapeugah keu 7 riyal. Bismillah. Nyang bismillah cok aju. Ada. Nyan ban. Tapi nyang aneh teungku, ban kaprek nan droe, bukan Muhammad nan. Tapi watèe aneh, Muhammad, Ahmad, kalon nyan ban awak Arab. Di awak Aceh, dia kaprek nan Muhammad, dia Muhammad, boleh ni. Itanyoe bangga teupeue nan gob, hôi, kau cit hôi, bro. Ya, bro, eh, bro, eh, bro, bro, kata-kata, kata mahal, kau tu, eh, bro, ya, bro. Kata dia, bro, tiga kata.